Exodus, pennod 20 ac adnod 12. Anrydedda dy dad ath fam, mwyn amlhau dy ddyddiau yn y wlad, y mae'r arglwydd yn ei roi I ti. Dyna'r adnod fel mae yn y Beibl diwygiedig. I ni'n gyfarwydd ar William Morgan, anrydedda dy dad ath fam, fel yr ystyner dy ddyddiau ar y ddeiar. Yr hon y mae'r arglwydd dy ddiw yn ei rhoddi I ti. I ni'n symud ymlaen y bore yma yn ein hastudiaeth o'r Deg Gorchymyn at beth mae pobl wedi galw yr ail lech, the second tablet of the law, sef yr ail ran o'r Deg Gorchymyn. Nawr, dyw hynny ddim yn y testun, does dim byd yn y Beibl sydd yn dweud hynny, ond dynion sydd wedi gosod yr ymraniad hyn fel petai, ac mae'n ddigon teg ac yn ddigon amlwg yr raniad yma. Mae'r 4 cyntaf, fel i ni wedi sôn mwy nag unwaith, y 4 gorchymyn cyntaf yn y deg, yn ymwneud â Duw, yn ymwneud â'n perthynas ni gyda Duw, y llech gyntaf. Mae'r 6 nesaf yn ymwneud â'n perthynas a'n cyd-ddynion. Felly, wrth i ni ddod at y gorchymyn hwn, gorchymyn 5, rydyn ni'n dod at y cyntaf yn yr ail ran. Mae yna 4 pennawd gen ni y bore yma wrth ni edrych ar y gorchymyn. Fi'n mynd I roi'r 4 pennawd I chi. Ni'n mynd I edrych ar arbenigrwydd y gorchymyn. Yn ail, ni'n mynd I edrych ar athrawiaeth y gorchymyn. Yn drydydd, ni'n mynd I edrych ar arwyddocad y gorchymyn, ac yn bedwerydd ar addewid sydd gyda'r gorchymyn. Wel, y pen cyntaf felly, arbenigrwydd y gorchymyn. Mae'r geiriadur yn dweud hyn am arbenigrwydd. Nodwedd arbennig. Rhagoriaeth. Godidogrwydd distinction. Wi am mynd I weld yn y lle cyntaf gyda'n gilydd bod y gorchymyn yma'n arbennig iawn, fod e'n dda iawn. Wel, mae hwnna'n wir amdanyn nhw gyd. Ond gobeithio ni'n gallu gweld rhywbeth neilltuol am y gorchymyn hwn. A hynny wrth I ni ystyried ei safle, ble mae'n dod I mewn yn y gorchmynion. Faint ohono ni tybed fyddai yn rhoi'r gorchymyn hwn I anrydeddu ei mam yn tad yn bymed yn y Deg Gorchymyn. Faint ohono ni fyddai wrth I ni symud ymlaen o'n perthynas â Duw I'n perthynas â phawb arall sydd yn y byd, faint ohono ni fyddai wedi rhoi hwn yn gyntaf. Fi ddim meddwl byddai llawer ohono ni yn gwneud hynny. Falle fydda ni wedi dweud, na ladd, neu na odineba gyntaf. Ond hwn mae Duw yn rhoi gyntaf yn ein perthynas a'n cyd-ddyn. Nawr, byddai'r byd, wrth gwrs, ddim yn rhoi'r gorchymyn hwn o gwbl yn y Deg Gorchymyn. Mae un awdur gen I yn y tŷ, un awdur Cristnogol, ac mae wedi mae lyfr ar y Deg Gorchymyn, mae wedi ail ysgrifennu'r Deg Gorchymyn
fel bydde'r byd am i'r Deg Gorchymyn cael ei darllen. A mae wedi dweud e fel hyn. Dyma Deg Gorchymyn y byd, Gorchymyn rhif 5. Parents should honour their children by refraining from any form of physical discipline and dogmatic instruction that is likely to influence them significantly to believe in moral absolutes and a creator God. This is likely to cause grave emotional instability in later life. And dyna fel bydde'r byd yn gwirdroi, a dyna fel mae'r byd wedi gwirdroi pethau. Ond mae Duw yn rhoi hwn yn gyntaf. Ar ôl ein perthynas ag fel unigolion, y gorchymyn pwysicaf yw i ni anrhydeddu ein tad a'n man. Anrhydedda dy dad ath fam mwyn amlhau dy ddyddiau yn y wlad, a mae'r arglwydd yn ei roi i ti. Sylwch hefyd fod Duw fan hyn yn cyfarch plant. Nawr mae'r gorchymyn fel cawn ni weld yn fwy na jyst i blant. Hynny yw, mae'n fwy na jyst i blant bach. Mae'r gorchymyn i bob plentyn. Hynny yw, i bawb sydd â rieni iddyn nhw yn byw. Ond wedi dweud hynny, mae'n amlwg fod y gorchymyn i blant. Roedd na wrth Sinai blant. Chi'n cofio ni'n dweud ar y dechrau am yr olygfa, y mynydd yna yn llosgi ar mwg ar 2 filiwn o Israeliaid yn gwynebu'r mynydd yma. Wel, roedd na blant yna, gyda'i rieni. A dyma'r llais sy'n yn dod o'r mynydd, llais Duw, a mae Duw yn cyfarch y plant sydd yna. Mae'n wers hyfryd yn hynny, yn dos e, wi'n meddwl. Mae'n Duw ni yn llefaru wrth blant. Mae gan Dduw air i blant. Mae plant yn rhan o'r eglwys. Mae Paul yn gwneud yr un peth yn diwedd. Mae e'n ysgrifennu llythyron a mae'n delio ar ei pethau anodd a problemau'n codi yn yr eglwysi. Ond mae e'n wastad yn cyfarch y plant yn Ephesus a'r llefydd eraill. O'n i'n gwrando wrth baratoi ar un weinidog wy'n parchu yn fawr iawn. Mae e'n weinidog yn yr Alban. A dwi ddim yn gwybod, ond wy'n tybio bod cynulleidfa mawr gyda fe. Chi gallu, wedi clywed bod cynulleidfa fawr. Dwi ddim yn gwybod faint, ond 100 a mwy siwr o fod sydd gyda fe yn Glasgow. Mae e'n weinidog. A oedd e'n pregethu ar yr adnod hon, ar gorchymyn 5. Ac wrth iddo fe ymlaen a phregethu yn dda fel mae wastad yn gwneud, mae e'n dweud rhywbeth drawedd fi. Fe wedodd e fel hyn, hanner ffordd trwy'r bregeth, nawr wy'n gwybod ys dim plant yma, ymlaen y fe. A ni'n deall beth pam, fel lot o eglwysi, oedd y plant wedi mynd mas, adeg y bregeth, wedi mynd i gael ysgol Sul, neu beth bynnag. Ac o'n i'n meddwl roedd hwnna yn ironic ac yn drist iawn fod y dyn yma yn pregethu ac yn pregethu ar y gorchymyn hwn a y plant ddim na. Mae yna blant yma bore yma. Swn i'n hoffi gweld mwy o blant yma
y bore yma, mae yna blant yma. Ac mae'n gwybod mae'n anodd achos ymherthynas a chi, ond blant, dwi'n mynd i chi ddeall hyn. Dwi'n gwybod chi'n gwrando, a falle chi ddim yn deall popeth sydd yn cael ei ddweud o'r pwlpit. Dyma hynny'n iawn. Ond cofiwch hyn blant, mae Duw yn siarad â chi. Gymaint o neb arall yn y gynulleidfa. A mae hynny yn dda ac i chi'n rhan o'r eglwys. Yn ail, yr athrawiaeth sydd yn y gorchymyn. Mae beth mae gorchymyn yn dweud yn eitha syml ac yn glir i ni, anrydeddad y dad ath fam. I ni'n deall. Beth yw'r gwirionedd sydd tu ôl? Gyda'r gorchmynion, i wedi gweld hyn, gyda'r holl orchmynion, mae yna wirionedd neu gwirioneddau y tu ôl, neu athrawiaeth y tu ôl i'r gorchymyn hwnnw. Fel wedi dweud, mae'r gorchymyn yn syml i ni anrhydeddu rieni. A mae hyn yn rhywbeth sydd trwy'r Beibl. Mae e'n syndod i ddweud, faint mae Duw yn pwysleisio hyn. Pa mor bwysig yw fod plant yn anrhydeddu ei rieni. Ga'i jyst rhoi rhai adnodau i chi. Diarhebion 30 adnod 17. Gwrandewch ar hyn blant. Y llygad sy'n gwatwa'r tad ac yn dirmygu i fuddod i fam, fe'i tynnu'r allan gan gigfrain y dyffryn ac fe'i bwytau'r gan y fwldur. Wel, newch chi, beth bys y bobl yn neud o hynny y dyddiau yma, yn dyfe. Yn yr Hen Testament, os roedd rhywun yn torri'r gorchymyn yma yn wedig mewn ffordd eithafol, roedd y brenhiriaid i gymryd y plentyn i mas a'i llybyddio. Nawr, yn y Testament Newydd mae cosb yn newid. Dydyn ni ddim fod i wneud hynny. Mae Testament Newydd yn cael gwared y cosbau oedd hynny. Ond mae'r gwirionedd yn aros yn dweud, mae Duw yn cymryd hyn o ddifri. Bod plant fod i anrhydeddu i rieni. Wedi cyfeirio'n barod at Paul yn ysgrifennu at yr eglwysi. Ac eto, allai ddyfynu beth mae Paul yn dweud, Colosiaid, penod 3 ac adnod 20. Chwi blant, i fyddhewch i'ch rieni, ym mhob peth, oherwydd hyn sydd gymeradwy y mobl yr arglwydd. Roedd ddarllanes i o'r Effesiaid, lle mae Paul yn dweud, chwi blant, i fyddhewch i'ch rieni yn yr arglwydd, oherwydd hyn sydd iawn. A mae'n dyfynnu y bumed gorchymyn. Pam? Pam y Duw yn pwysleisio hyn? Beth yw'r athrawiaeth sydd yma? Wel, gan i nodi 2 beth. I ddechrau, mae'n dangos i ni pwysigrwydd y teulu. I ni gyd wedi cael ein rhoi mewn teulu. I ni gyd ar ryw adeg wedi cael mam a thad. Ac wedi ein magu mewn teuluoedd. A mae hwn yn bwysig. Mae'n bwysig i Dduw, mae'n bwysig i'r gymdeithas. Mae'n rhoi sefydlogrwydd i'r gymdeithas. Mae Duw wedi sefydlu yr uned yma. Ydy mae Duw wedi gwneud ni'n unigolion, ond mae wedi rhoi teuluoedd ar y ddaear. A mae'n holl bwysig i'n cymdeithas. Nawr, dyn cymdeithas ni ddim yn credu hynny o gwbl. Mae'n cymdeithas ni, yn llywodraeth ni, yn dibrysio y teulu. Yn gwadu pwysigrwydd y teulu. Mae'r wladwriaeth yn fwy pwysig na'r teulu. Na medd y Beibl, na medd Duw. Y teulu yn fwy pwysig.
Ac ar ben hynny, yn ail, o ran yr athrawiaeth, beth mae'n dysgu ni, i ni'n gweld pwysigrwydd awdurdod. Mae Duw wedi creu y byd fel fod yna drefn yn y byd. Mae yna drefn yn mydesaw Duw. Ac mae e wedi sefydlu y drefn yma fel bod yna awdurdod yn bodoli. Authority. Nawr, dyw dyn, dyw pobl, ddim yn hoffi awdurdod. Yn wedig os ych chi o dan awdurdod. Hanfod pechod yw bod ni'n gwrthod awdurdod. Chi cofio geiriau Iesu Grist am y bobl yn y ddameg. Ni fynwn ni hwn, lywodraethu arno ni. Dyna oedd problem Addag Efa. Dyna problem pawb ers y cwymp. Gwrthod awdurdod. Duw. Pan ni wedi dod yn Gristnogion, pan daethon ni'n Gristnogion, beth wnaethon ni oedd plygu i awdurdod Duw. Plygu a derbyn awdurdod Iesu Grist yn ein bywyd. Nawr, ble i ni'n dysgu awdurdod cyntaf? Wel, yn y cartre. I ni'n dysgu i ymostwng gyntaf yn y teulu, yn y cartre. Mae Duw wedi sefydlu'r teulu fel bod plant yn magu mewn awyrgylch lle maen nhw'n dysgu beth yw awdurdod a sut mae ymostwng. Mae plant mewn teulu yn dysgu sut i fyddhau. Sut i wrando. Maen nhw'n dysgu am Dduw yn y teulu. Ac o dderbyn yr awdurdod yn y teulu, mae'n haws yn y gymdeithas. Os mae plant yn mynd i wrthod yn y teulu, wel, mae'n mynd i fod yn anoddach iddyn nhw yn y gymdeithas hefyd. Yn i gyd wedi clywed yn dyn ni ar ymadrodd plentyn wedi sbwylio. A spoilt child. Plentyn sydd wedi sbwylio. Yn i deall y gair sbwylio, yn dyn ni. Fel arfer, ni'n defnyddio fe am rhywbeth fel hyn. Chi'n cael diwrnod hapus. Chi'n cael diwrnod braf. Mae popeth wedi mynd yn hyfryd iawn. Chi wedi joio mas draw. A wedyn mae yna un peth yn digwydd. Mae yna mwnci yn sefyll ar y car ac yn distriwio y car. Neu mae'r glaw yn dod yn sydyn a chi'n dweud, mae wedi sbwylio'r dydd i fi. Ac yn i dweud am rai plant i bod nhw wedi sbwylio. Beth ni'n meddwl? Ni'n meddwl bod y plentyn ddim yn alluog? Na, mae'r plentyn yn gallu bod yn alluog. Ydyn ni'n meddwl bod y plentyn ddim yn ddawnus? Na, fe all y plentyn cael lot o ddoniau. Ni'n meddwl un peth yn dyn ni. Mae'r plentyn ddim yn i fyddhau i'w rieni. Mae wedi sbwylio. Awdurdod. Plygu awdurdod. Yn drydydd ac yn fwy pwysig, arwydd y cad. Ymarferol. Dyma'r cymhwyso. Sut i ni fod i gadw'r gorchymyn? 3 ffyrdd. I ddechrau, rydyn ni'n cadw'r gorchymyn trwy i fyddhau i'n rieni. Trwy i fyddhau. Nôl at Paul eto, at yr Effesiau, blant, i fyddhewch i'ch rieni.
A mae'n dweud hyn, oherwydd hyn sydd iawn. Mae'n dda. Mae y peth reit i wneud. Y peth cywir i fyddhau i rieni. Nawr, mae yna 5 yma bore yma. A fi'n gwybod o'n i wedi addo dweud peidio wneud hyn wythnos diwetha, ond dwi'n mynd i siarad ar 5 ohonoch chi. Mae yna 5 yma bore, mae'n berthnasol i chi. Berthnasol iawn i chi. Oherwydd mae yna 5 yma bore yma a i chi'n byw gyda'ch rieni. Chi heb sefydlu'ch cartref, eich hun, na theulu eich hun, i chi'n byw gyda'ch rieni. Mae Duw yn dweud wrthych chi y bore yma, mae dyma'r gorchymyn i chi, i fyddhewch i'ch rieni. Dad a mam. Chi sylwi hynny? Anrydeddau, dy dad ath fam. Y ddoi ohonyn nhw. Ar ben hynny, pob tro, does dim fel weithiau. Does dim pan i chi'n cytuno a mam a dad. Weithiau bydd mam a dad yn wrong. Ni'n cydnabod hynny. Ond Duw ddim yn dweud, newch e pan i chi'n meddwl bod chi'n iawn. Na, mae Duw yn dweud trwy'r amser. Hyd yn oed os mae mam a dad yn wrong, i fyddhewch. Eich cyfrifoldeb chi yw i fyddhau i'ch rieni. Oherwydd mae'n iawn. Mae 90% o fywyd yr arglwydd Iesu Grist. Dyn ni ddim yn gwybod dim byd amdano fe. 30 mlynedd o'r 33. Byddwn ni gyd hoffi, byddai bobl yn dwlu gwybod am y 30 mlynedd na o fywyd Iesu Grist. Hollol dawel y Beibl am y 30 mlynedd yna heblaw am pan oedd e'n fabi. A un digwyddiad, pan oedd e'n 12. Na gyd mae'r Beibl yn bod yn dweud am pan oedd e'n tyfu lan. Pan oedd e'n 12 mlynedd oed, chi'n cofio'r hanes, fe ath e'r deml lawr yn y de gyda'i rieni. A mae Iesu Grist yn gwybod bod e'n goffa bod gyda phethau i dad nefol. Ond mae rieni, Joseph a Mair, yn mynd i chwilio amdano fe, ac mae nhw'n cael hyd iddo fe. A chi'n cofio fe'n dweud wrthyn nhw, pam y ceisiach fi o'n i wyddech fod yn rhaid i mi fod ynghylch y pethau a berthyn i'n tad, roedd yna gerydd bach yna i'w rieni, ond mae'n dweud hwn, a hwy ni ddeallesant y gair a ddywedasau i fe wrthynt, ac i fe a aeth i weired gyda hwynt, ac a ddaeth i Nasreth, ac a fi ostyngedig iddynt. A chi eirir y feddwl, bod Iesu Grist yn gwybod bod e'n fab Duw, ond yr un peth mae'r Beibl yn dweud amdano ni yn y 30 mlynedd yna, oedd bod e wedi anrhydeddu'r gorchymyn, ac i fod e wedi bod yn ostyngedig, i'w fam a'i dad yn y cyfnod yna. Os fi e'n i fydd, mae'n disgwyl i blant i fod yn ifydd i'w rieni. Yn ail, i fyddhau, ond yn ail i barchu. I barchu ein rieni. I werthfawrogi ein rieni. Anrydeddau, dyna ystyr y gair. Ni'n dod nôl nawr, anrydeddau dy dad a fam. Dyna air hyfryd yn y fe. Anrydeddau, honour, to give respect. Chi'n gweld, yn y Exodus, Duw ddim yn dweud i fyddha. Mae Paul yn dweud hynny wrth y plant. Ond yn y gorchymyn, mae'n anrydeddau dy dad a fam. Pam? Pam mae'n dweud anrydeddau nid i fyddhau? Wel, oherwydd mae Duw yn gwybod fe ddaw diwyrnod pan nad oes rhaid i fyddhau i rieni. Mae diwyrnod yn dod pan mae'n perthynas gyda'n rieni yn newid. Pan ni'n gadael
ein cartref, pan i ni'n priodi, pan i ni'n sefydlu teulu ein hun, mae'n perthynas gyda mam a dad yn newid. A mae eisiau mam a dad sylwi hynny. Pan i chi'n dod yn rieni, chi'n goffod sylwi fod eich perthynas yn newid. Ond mae'r gorchymyn yn dal. Anrydedda, dy dad ath fam. Falle, daw cyfnod fe fydd rieni'n llai galluog. Falle daw cyfnod fe fydd rieni'n llai cyfoethog. Falle daw cyflwr neu amser pan fydd mam a dad yn llai moesol. Chi sylwi, dwi ddim yn siarad o brofiad. Fan hyn, rydw i jyst yn siarad yn gyffredinol. Ond fe all fod y pethau hynny chi'n gweld, a mae Duw o dal yn dweud, anrydedda, dy dad a fam. Beth bynnag y sefyllfa, ti roi parch iddyn nhw. Mae'n debyg fel mae Pedr yn dweud yn ei epistol e. Chi'n cofio beth mae Pedr yn dweud? Mae'n dweud wrth y Cristnogion, anrydeddwch y brenin. Ywch anrydedd i'r brenin. Pwy oedd y brenin? Pwy oedd y brenin yn amser Pedr? Nero. Cesar. Sut un oedd Cesar? Ofnadw. Ond mae Pedr yn dweud anrydeddwch. Tra bod chi'n gallu, cyd bod chi ddim yn torri yn yw orchmynion, rwch y parch i'r ymerawdwr, oherwydd fe yw'r ymerawdwr. Yr un peth yn hyn. Chi roi parch i'ch rieni. Cofio llynedd, dim llynedd, 2 flynedd yn ôl, oedden ni'n edrych ar Noa, ar hanes na'r ddiwedd bywyd Noa. A fe nath Noa rhywbeth twp iawn yn ei hen od meddwi, a gorwedd y noeth, a wneud ffwl o'i hun. A chi'n cofio i tri mab, a un o'n nhw, Ham neu Cham, yn gwneud hwyl am ben i dad. Ond y 2 fab arall, Shem a Japheth, yn hyfryd iawn. Cofio ffordd maen nhw'n dal y blanced yna, ac yn cerdded nôl whisky cefn i mewn i'r babell er mwyn cuddio noethni i tad nhw. O barch iddo fe, dim hyd yn oed edrych arno fe. Dim am wneud sport am i dyna ni. Anrydeddu, roi parch, ymostwm i rieni. Wy'n ymwybodol mae rai yma, a does dim rieni gyda chi sydd yn fyw. Wel, mae Cristnogion i'r oed wedi cymryd y gorchymyn yn ehangach na jyst rieni, fel pobl sydd yn hun â ni. A felly mae'n neges i ni gyd i roi parch i rai sydd yn hun â ni. Dyma rhywbeth sydd wedi mynd ar goll o'n cymdeithas ni, yn dy fe. Parch at rai hun. Mae wedi mynd. Does dim parch. Anrydedda nhw. Medd Duw. Yn drydydd ac yn olaf o fewn y pen yma o yr arwydd o cad ein ni ofalu am ein rieni. Bydd awd ddiwrnod fydd ein rieni mewn angen ac yn hen ac yn wynebu heriau arbennig ac weithiau dyw e ddim yn bosib i blant i edrych ar ôl i rieni. Ond tra bod yn bosib, cyfrifoldeb plant yw edrych ar ôl a gofalu am i rieni nhw. Unwaith eto, os fi cyfeirio at Iesu Grist, chi'n cofio, mae yna un digwyddiad trawiadol iawn ar y groes. Pan oedd Iesu ar y groes? Pan oedd ar y groes? Pan oedd e'n marw dros bechodau'r byd ac yn gwneud hynny ac ni ddim yn gallu dychmygu erchellderau y prynhawn hwnnw. A mae yna un digwyddiad sydd yn dweud hyn, o'i Mair i fam ne, a mae'n troi at Mair ac yn dweud wrth i fam,
wraig, ac yn cyfeirio at Ioan oedd yna. Wele dy fab. Fe oedd y cyfrifaldeb dros ei fam. Fe oedd yr hynaf o'r teulu, oedd Joseph wedi marw. Bydde Mair mewn angen. A mae Iesu Grist ar y groes hyd yn oed ag amser i'w fam i hi. I'w anrhyder i hi. A mae'n dweud wrth Ioan i edrych ar ei hôl hi. Ac fe wnaeth Ioan hynny. Yn bedwirydd ac yn olaf, ar y ddewyd. Mae yna ddewyd gyda'r gorchymyn yma. Yn dos yr unig gorchymyn o'r 10 lle mae yna ddewyd wedi i glymu mewn. Anrhydeddad y dad ath fam, newid ddarllen o'r fersiwn newydd, mwyn amlhau dy ddyddiau yn y wlad y mae'r arglwydd yn ei roi i ti. A wedi hynny'n golygu bod unrhyw un sydd yn anrhydeddu i rieni mynd i fyw yn hir, i fyw tan bod nhw'n 90. Wel na, ni ddim yn gallu cymryd mor llythrenol, mor bendant a hynny ydyn ni. Ond eto, mae yna ddewyd yma. Mae'n ffaith i ddechrau, ynddo fe? Mae'n ffaith amlwg. Os yw plant yn gwrando ar ei rieni, fe fydd yn well iddyn nhw. Mae hwnna'n ffaith o just natur. Mae rieni cyfrifol yn mynd i rybyddio i plant. Yn mynd i rybyddio i plant ynglyn â peryglon, cymryd cyffuriau. Mae plant cyfrifol yn mynd i rybyddio i plant nhw am fod yn ofalus gyda ffrindiau, mynd i fod yn ofalus i beidio, wel ac yn y blaen. Mae plant sydd yn mynd i anwybyddu cyngor i rieni, mynd i fod yn wadd off. Yndyn nhw? Mae synwyr yn dweud wrthych chi hynny. Y treni yw, mae yna ormod o bobl ifanc yn ein cymdeithas ni, a maen nhw'n gwrthod cyngor, fel ni wedi sôn, cyngor i rieni. A maen nhw'n marw yn ifanc. Mae hynny'n digwydd. Ond mae yna fwy yma hefyd yn dos na hynny. Mae yna ddewyd ysbrydol gyda'r gorchymyn. Mwyn amlhau dy ddyddiau yn y wlad y mae'r arglwydd yn ei roi ti. Chi'n cofio bleuni, ni yn yr anialwch a roedd Israel ar y ffordd i'r wlad. Roedd Duw wedi addo gwlad yn llyfeirio laeth a mel iddyn nhw. A beth mae Duw yn dweud wrth y bobl yma yw, os ych chi'n cadw'r y ddewyd hyn, fe fyddwch chi'n cael y wlad, fe fyddwch chi'n cadw'r wlad. Fydd eich dyddiau yn y wlad yn llythrenol yn hirach. Am eich bod chi'n cadw y gorchymyn. A ni'n gwybod beth ddigwyddodd. Yn y diwedd oedd Israel ddim wedi gwrando ar hyn. A fe gollon nhw'r wlad. Fe gaethon nhw'r caeth glido. Nawr, dyw hynny ddim yn dal i ni. Roes dim gwlad gyda ni. Llythrenol. Ond mae'r addewid yn dal yn ysbrydol. Mae'n dal bendith yma. Fe fydd yn dda i ni. Fe fydd Duw yn bendithio yr rhai sydd yn anrhydeddu i rieni. Fyddwch chi'n ddiogel, med Duw. Fe fyddwch chi'n llwyddo yn ysbrydol. Cyn gorffen, 3 pheth sydyn iawn i ni. Gobeithio i chi'n gweld gyda fi. 1, mae eisiau'r gorchymyn yma ar ein cymdeithas ni. Dyw cymdeithas ni ddim yn derbyn hwn. Gobeithio i chi'n gweld bod y gorchymyn yma'n dda. Dyna sydd eisiau arno ni. O, na fyddai pobl yn cymryd hyn. Ac yn drydydd, gobeithio i chi'n gweld, ni wedi torri'r gorchymyn. Mae rai ni'n blant ifanc.
Mae rai ni'n blant sydd dal ar rieni hun. Mae rai ohono ni yma a mae'n rieni ni wedi mynd. Ond gobeithio i ni gyd, ni wedi bod yn blant ar ryw adeg, neu os nag ni'n blant o hyd. Ni wedi torri'r gorchymyn yma. Dyn ni ddim wedi anrydynnu, dyn ni ddim wedi fyddhau. Ni gyd yn gallu meddwl am adegau pan na roeddwn ni i fyddod un plant, a un rieni mae'n ddrwg ni. Ni wedi methu, a fel pob un o'n nhw, ni wedi methu y gorchymynion hyn i gyd. A chi'n cofio beth mae'r Beibl yn dweud, os ych chi wedi torri un, chi wedi torri'r cyfan. Ac os ych chi wedi torri, ych chi'n euog. Ac os ych chi'n euog, chi'n mynd i gael eich condemnio. Ond mae'r Efengil yn cyhoeddi bod na groeso i hen ac ifanc. Hen ac ifanc. I ddod at Iesu Grist. Dyna'r unig obaith I ni eto, ein bod ni'n troi at y fe. Dewch hen ac ifanc. Dewch at Iesu. Mae'n llawn bryd. Ryfedd y mynedd yw, ddisgwyliodd wrthym cyd. Aeth yn brynhawn, mae yn hwyrhau, ond mae drws drigareth heb ei gau. Amen. Amen.